lo he notado, tío, pero me doy muerto. Si dices que me has dado, me doy muerto. ¿Estaría seguro? No, yo no he notado nada. ¡Muerto, muerto! No he notado nada, pero me doy muerto. ¡Muerto! ¡Muerto! Están ahí justo en la valla y ahí hay un roto, lo podemos rodear. ¿Vamos para allá o qué, tú? Que se queden aquí unos pocos, mira, ¿ves? ¡Me han dado! Tú que tienes más distancia, yo llego. ¿Lo ves? Él ya está tirando. Sí, pero tiene que eliminarse él. Tienes ahí un... Me voy a acercar yo. Están explicando. ¿Muerto? Muerto. Ya qué cabrón que eres. Mira, dicho... Y además hemos dado una valla, que llevamos ya y un rato, ¿vale? Espera. Estamos hablando. Recargo. ¡Posición! Hostia, ¿cómo tira esto, no? Hostia, ¿cómo tira el MK-14 de este, tío? A ver si somos la gaita.
¿No? No me jodas. Te he visto tan... Cuidado ahora, no disparéis que están hablando con... Ahí en la piedra hay uno. Es como los juegos. ¿Dónde anda? Una buena muerte. Usando